Hey guys, this is Will of TyBL and welcome back to my channel. Lately, I have been thinking and watching what are the most iconic scenes in every TyBL series. It's really quite hard to choose a scene that stands out from the rest of the series. Just a disclaimer, this is not a ranking of scenes but rather a compilation and reaction of how ageless these scenes are. You can also share in the comment section below if you think I missed something in this video so we could have a part 2 soon. Anyway, if you live in a different country and some BL series are not available to yours, you can use ExpressVPN to watch those restricted series. Use the link on the description below to have 49% discount and 3 months free if you opt to avail the 12-month plan. Without further ado, let's get right into the video. มึงพอไหม มึงจะลีลาอีกนานไหมเนี่ยกูรอมาทั้งวันแล้วนะรีบๆทำไปเถอะเดี๋ยวก็เสร็จ มึงรู้เปล่าว่าเรื่องพวกนี้ต้องอย่าใจร้อน แล้วมันต่างจากปกติไงวะทำไปเดี๋ยวก็เสร็จอะ ปกติมึงทำแบบนี้กับแฟนเก่าอ่ะ งั้นกูจะสอนมึงนะว่าเรื่องแบบนี้มันมีอะไรมากกว่าทำไปให้เสร็จอ่ะ กูไม่จูบ กูก็ไม่นอนกับคนที่ไม่ให้กูจูบ พอใจมึงยังอะ แค่นี้จะไปพอแล้ววะ If you are a BL fan, then the first thing you can think if you see an Ice Cube is no other than FarnType. This scene alone is one of the most iconic and unforgettable kissing scenes in a BL series. We have already seen wild kissing scenes in other BL dramas but FarnType took it to the next level and added an Ice Cube in it. The whole BL world were in shock when this scene happened on episode 4. Although every kissing scene of FarnType in the series is memorable, this one is the most iconic of them all. Ôi! ขับรถแบบนี้มันจะรีบไปตายที่ไหนวะนี่มึงอยากตายไงทำไมข้ามถนนดูรถวะขอโทษครับช่างแม่งนี่มึงเป็นอะไรมากวะเนี่ยดีนะมึงโดนแค่จักรยานถ้ามึงโดนรถคันเมื่อกี้นะมีหวังได้ตายห่าไปแล้วไหวปะวะไหวครับแผลแค่นี้เองแผลแค่นี้เองเหรอหน้าอย่างก็จะร้องไห้มาเดี๋ยวกูช่วยจะเป็นความบังเอิญหรือฟ้าตั้งใจให้เธอและฉันได้พบพันจนมันทำให้ได้รู้ใจ I don't know if you will agree on this one but the first meeting of AE and Pete is one of my most unforgettable scenes ever in the series. The first time I saw this, I already fell in love with the couple. AE was still arrogant to him on their first meeting but after some time, he became the knight in shining armor of Pete. Their first scene already had a dramatic effect when AE helped Pete to stand on his feet. It was a love at first sight and we all love that scene. Little did we know that what happened on that day will bring happiness on their lives forever. อยากดิแล้วซนอะอยากมีสายฟ้าในหัวใจใช่ปะคือฉันรักเธอฉันชอบเธอด้วยความจริงแล้วไม่ใช่ฉันชอบเธอด้วยความจริงฉันชอบเธอด้วยมึงแน่ใจแล้วเหรอใช่กูแน่ใจแล้วกูสัญญาว่ากูจะมีแค่มึงคนเดียวกูก็จะยอมแค่มึงคนเดียว Tutor and Fighter in YRU are really hot and wild when it comes to their kissing scenes but little did we know, Cypher and Zorn got a surprise for its fans. Zorn is seen as a cute couple in YRU but when they did their finale kissing scene, they did it beautifully and romantically.
The couple were not that expressive when it comes to their feelings because they were shy of themselves. This scene stole the show in the finale. When Zorn started crying, we felt their overflowing feelings for one another. It's a legendary kissing scene that every BL fan will remember in the series.กูขุนพลขอสัญญากับแก๊งโหดว่าเสาร์นี้เราจะไปทะเลกัน ไม่เบี้ยวแน่นอน ปล่อยให้กูรอนานเลยนะมึงแล้วไหนกระเป๋าอ่ะคือกูไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อเสื้อที่นู่นก็ได้แต่ว่าต้องเป็นพรุ่งนี้เช้านะเพราะว่ารถไฟแม่งไปหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวกูค่อยซื้อตั๋วใหม่ให้แล้วกันใช่กูขอโทษเฮ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมากแล้วไอ้ทูกับไอ้โบน่ะมันยังไม่มางั้นมึงโทรตามให้หน่อยนะพอดีแบตมือถือกูหมดแล้วอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวกูดูก่อนว่าพรุ่งนี้รถออกกี่โมงทำไมวะใช่ทำไมมึงถึงยังรอเพราะเราสัญญากันแล้วไงว่าเราจะไปด้วยกันแต่จริงๆอ่ะถ้าพวกมึงไม่อยากให้กูไปอ่ะมึงบอกกูได้เลยนะบางทีกูอาจจะสำคัญตัวเองผิดไป This scene screams painful memories to every BL fan who have watched it. It is still one of the most heartbreaking scenes in a Thai BL series. The acting of both actors are impeccable and top-notch. It's hard to think that your friends tried to ditch you in one of your errands. It's like the feeling of being betrayed by your most important people in your life. When Kai said to Third that if they did not want to include him, they could say it otherwise. The pain inside Kai's heart was really heartbreaking. In that moment, the walls that Third built to not let Kai took advantage of him were destroyed and started trust him again. พร้อมไหมมองกูขนาดเนี้ยกูก็จูบให้ล้มเลย คนบางคนคำบางครั้งในหัวใจคำนั้นเลย ท้าทายเหรอ เหมือนฝันเท่าม องกูขนาดเนี้ยกูก็จูบให้ล้อมเลย แค่นั้นเลยต่อให้ย้อนวันเวลาต้องเป็นเธอไปต้องมือที่ แก่ก็แก่ Who could forget the line, "I'll kiss you till you drop" of Solo Water Time when they first met? That didn't happen until the very last episode of Still Together. Just like what we always say, there's a perfect timing for every moment and that's it. The finale kissing scene is one of the most unforgettable scenes in the whole series. It's iconic not only because of the kissing scene but it was the moment Tyne sang his own composed song to Solowat. The Bright Wind fandom were all in heaven for a couple of days when that scene happened. พี่ไม่ออกมาผมจะอยู่ตรงนี้แหละผมไม่ไปไหนด้วยท่านพ่อเข้าไปพี่ขอร้องกลับเข้าไปพี่ขอร้องมีใครคนด้วยความอาจไม่ได้ยินใจเธอมองฉันหรือเปล่า This scene won't win as the best dramatic scene if it's not one of the most iconic. He's Coming to Me the series is the most underrated BL series in 2019 and you should watch it. Some BL fans were not that enthusiastic when this series was announced because of the unusual main BL couple. Om and Singto are definitely great in this series and the scenes are beautifully made. The plot and storyline of this BL is not your usual BL series. It's not filled with kissing scenes or some hot scenes that could fill your fantasy. Rather, it's a series that has a lot of beautiful moments that could steal your heart to love it. We all know that love has no boundaries and this BL took it to an entire new level. ผมรู้สึกยังไงตอนนี้เห็นพี่ตายต่อหน้าต่อตาเรียกพี่เท่าไหร่พี่ก็ไม่ตอบพี่ทิ้งผมไว้ทั้งที่เราสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันนะใจมันจะขาดหายใจไม่ออก
โลกทั้งใบถล่มลงมาเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยทีเดียวแรกทั้งที่เรารักกันแต่พี่กลับทำร้ายผมอย่างโหดร้าย I was actually debating with myself on what to choose between this scene or the first episode, but since it's not appropriate for all audiences, I decided to choose this. Until We Meet Again had a lot of heartwarming scenes, but what happened in this episode was really frightening. It's one of the most unforgettable scenes in the series. The moment it took over the whole consciousness of Farm was one of the highlights of this series. Every memory from the past came back like it was going to happen again in the same manner. The breakdown of Farm when he saw one of the persons why the tragic past happened to them was a remarkable scene. Basically, this BL wants us to learn that accepting our fate in the past and forgiveness are the only things that could make us move forward. แค่นี้ไม่คงไม่ไหวละกูกลับก่อนนะดูแลเพื่อนมึงด้วยเฮ้ย ขับไม่ไหวปะเนี่ยโอ้ต้องมายุ่งก็ดียุ่งแล้ว Although the underwater kissing scene is indeed an iconic scene in Dark Blue Kiss, I decided to choose their first kiss in Kiss Me Again. Pete and Cow were like a cat and dog in their relationship as friends back then. Most of the time, they got into trouble the moment they saw each other's faces. In the early days of BL, the enemies turned to lover series were generally all over the place. It was almost the plot of most BL series before, aside from being an engineering student. Anyway, when I watched this scene again, I already forgot that it was Cal's friend, Rain and Mork, who beat Pete. กล้องพบรหัส 0062 ลุกผมถามว่ารุ่นของพวกคุณมีทั้งหมดกี่คน ไม่ทราบครับ แล้วทำไมคุณถึงไม่ทราบ เพราะผมไม่เคยนับครับ ต่อให้คุณไม่เคยนับแต่ทุกคำถามที่ผมถาม คุณต้องตอบให้ได้ เข้าใจไหม เข้าใจครับ คุณเห็นเกียร์นี่ไหม เห็นครับ เกียร์เนี้ยคือเกียร์รุ่น เป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของชาววิศวะ ไม่ใช่แค่ของใครคนใดคนหนึ่ง และถ้าพวกคุณไม่แสดงให้ผมเห็นว่าพวกคุณพร้อมที่จะรับมันก็ออกไปจากที่นี่ซะและผมจะถือว่าพวกคุณไม่ใช่รุ่นน้องคณะผมอีกต่อไป ทีนี้คุณก้องพบถ้าผมไม่ให้เกียร์นี้กับคุณ คุณจะทำยังไง ก็แย่งมาสิครับ เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ ก็ถ้าพี่ไม่ให้เกียร์พวกผมก็แย่งมาสิครับ คุณจะแย่งเกียร์มายังไง ผมก็แค่จับพี่ทำเมีย ก็เขาว่ากันว่าของแฟนก็เหมือนของเรา ถ้าผมจับพี่ทำเมีย เกียร์ของพี่ก็เหมือนเกียร์ของผม Sotters and Sotters S had a lot of iconic scenes, but this scene is still legendary. Do you still remember when Arthit and Kong is still not yet in good terms? I actually miss the moment when Arthit was still the head hazer in the series, and it was the exact reason why I fell in love with him. The fearless and confidence on his face are the reasons why he is so popular for every BL fan. The gear badge is one of the most important items in the Sotters era, and it signifies the harmonious relationship of every engineering student. For Kong and Arthit, it was the symbol of their undying relationship. I still can't get over to the fact that what Kong had said before actually came true. Kong literally made Arthit his wife in the end of the series. เป็นความรักที่เธอคือสิ่งนี้คือรักที่ความจริงที่ทำให้ The BL couple, Fighter and Tutor, is one of the hottest in the BL world that ever existed. They might got a rough start with their relationship, but their moments are filled with so much love and respect. One of the most iconic scenes of this couple is their underwater kiss that happened in episode 10. After dealing with so much problems, Fighter brought Tutor in a resort because it's one of the latter's most favorite to do. Spending days in the area made the love between the two even more powerful and expressive. The two may have so much kissing scenes, but the underwater kiss is one of my favorites. There are more other iconic scenes that I want to discuss, but this is it for now. We all have different favorite scenes, but we can all agree that these BLs are what made our lives happier. Share your most favorite moments in the comments section below and let's have some discussions. Thank you for watching. That's it, and see you on the next one.